Kanu Ningchingthem dinga api in lungmon umtah taona halna neitah in eimanpi un, Pathen koma kipa thuseina taona eimanpi chai un, ina um ho jong kondoh louva Ningchingthem studio alut ding jeh a eikiginpi uva taona ahin jui diuvin kadalhauvin keiho kache tauve. Bye bye. Keiho kigon chu Monday nia che ding ti ahin, hinla bon hung hat ding kajah jeh uvin tunia hi kache u ahitai. Phaisung mukal angalel kei hin, phaisung lhun masangin eimudoh kit te. Chingthem imut pet hin eiho Pathen thun chomcha ana kihoulim u hite. Kasopite ho, apa kei neihet bang uva hi, Zion khopi kagakhum hi lunggel a chu leiset na dinga achaina jong hiding hitam ti hi lunggel jong ana um ahin. Hinla itaonau jalin Pathen in tuni hitobang hinkho eipen kakipah e, ajeh chu ken achaina ding hitam kagati a, ahivanga Pathen in avel avel a studio eilutsah kit gu hilouva jong kachanu jong tunia studio muna puithei kit dinga kaum hi kakipah ding dan nangin jong nahet ding katahsan in, hijeh hin seijou lou kipana lentah kanei in chejong kahin phon hihen lang. Kei amasa laiya vahchoi la kagakhum laiyin hiti hin kana kalsong pon, bus, line bus hoa ana che le kahin, tunin vang Pathen in phattheina eiboh in, hiti hin keima gari in jong kache thei tan. Pathen phatna tampi kasim in ahi. Gel leu chun gari neo a genthei ding ahi neiti maithei u ahin, kagenthei pon, Pathen phatna le Pathen koma kakipana ho hi lhut jinga, kakipana ho hi seijing joh kahi bouvin ahi. Tunin hitobanga chapang um hi namu le lungset nati ahin, kei vang hin nomtah a kasin ahitai, ajeh chu amasanga apa neo aumin, anunga kei kaumin, alaitah a nomtah a imu ahin chapang hi, ama hi hahsa lou ahi. Chule gentheina ho hi ilhen diu ahi. Ajeh chu tunin tekah khat in seiu hitin kitilkhouna dingin, muvanlai chu ipi tia hibanga hat ham ti hi athusim nana hetkhah ding ahin, aneo a kona muvanlai in anou chu bu phattea asepeh lou nahet ding ahi. Hichun vacha ho adang ho hi bu nomtah tah in asem uvin, hiva chu nomtah tah in eimu uvin ahile, hui ahat jongle aleng jou pouvin, athao alhasam in ahi. Tunin ven sopite ho, muvanlai hatna chu abu jong nomlou ahi. Gentheina tamtah a konin vacha lah dingin muvanlai ahin mihem ikitilkhou thei pen uvin ahi. Hiche hi Chingthem imut kah a chomcha houlimna kahin nei hen, Pathen in eiumpi tauhen, hin vetsah sah nange. Hilai hi Muirang ahitai. Muirang ahin lunggel thah khat Pathen in eihin pen, Ningchingthem hi video lahdoh lou ding ti chu kahung nom tapon. Hijeh chun hiche Muirang ahin la bou khum dinga kahung nau chu hitalouvin, motion album jong bolsah pai ding ti hi kalunga hung umin, hiche chu lhingcha guite koma hi an kaneh pa ding ahi jeh in, kei mun kakilem pon, nangin Gibeon te ana kan tengin katin. Hia chun Gibeon te ho aseiyin, hiche Moirang a kon hin achom beh khat in missionary bom bol dingin ana sei dingin lhingcha koma kahetsah in, lhingcha tena kalhung uve ana ven. Hai, ne thei chung ve sa. Chingthem. Bangla ahin hilai hi, lhingcha in a in a dingin gollhang melhoi tah khat eihung puisah e. Kachanu la kikhumsa ko. Ma de he neo khat. Video neo khat kasei pi e. Thim e. Hi. Thank you for coming. Nang kipa me he o. Pa ba. Bu ang tu ye nang. Me tuitah in ahung pi lhingcha chunga kipa thu kaseiyin, chule abana jong eikithopina jong ina vet diu ahi nalai e, ama hi aman tam e tu chung hi. Lamka khopi kalhung tauve. Na hi ham, Baba? Kei la khum na sin het nam. An hu e. Kei dinna phai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi, kadia na kisel mang teng, kakichan, katijai. Amen. Kei jong kakalsonna hoa, kapa kagel jin, kapa chunga kipa thu lunggil tah in kasei jin, kachanu jong hin alunggel ahin, kapa hi o, tin tin kachunga hin kipa thu sei inte ti hi kagel ahi. Very good, very good. La, la, la. La. Bye bye, bye. Bye bye. Nang min chu ipi ta ba? Ke then na. Acha. Thingsulse la ka um ding, nen deh du a ka um lou ding. Lhagao Theng in ei umpi jeh a, thingsulse la ka um ding. Thingsulse in um u te, nam le lon in um pou te. Lhagao Theng in ei umpi uve, tahsan chate jouse. Chu ve tang, ma ve tang. Khat chu khin ta bai. Thu nasei masangin avel vel in gelin, kiletsahna le hamhoi thonan thusei hih in, avel vel in gelin nasei ding chu. Avel vel in ajapha chan dia lungmonna le umin tahsa damna jong ahi ati i Bible in. Delhi a um sopi Chochong Julie, ama le insung mite hon eikhohsah un, amaho min jong la kakhum in, amaho jal in jong Pathen ithangvah uvin, chomkhat ingai kit diu ahite. Nacha kahi, nei sumil poi, hoilai muna um jongleng kei, kalung among, thi lungmonna kin kanei je, Christa jal in. Pengthah kahi, nanga kona kamilui chu cross a thi. Mipite asan nim chu, hana. Navangphai amasapen a kei kahi ti he. Amasapen a hilai studio kajot na chu khot keh le ron ka. O, nao lhingcha Vangphai in nangin jong cha hoi sel sel neiyin phatthei kahin boh e. Kachanun jong nasumil taponte, kakipah e. Alai jong hi. Ha? Among a jong sneaker hi jong le hin ipi jong akhoh na mo. Bata khat, kan dalha u hi. Amani jong la sah thanom lhon. Numei hi, sim sim di, chai chai di. Eiho pasal ho ivangphat dan u hi, kei vang vang chu tuimin sa mai khat vei kiphit lhah ti bang chu kisimna la hoi loi ran ta chu. Pi di mai sam chu. Kan lou di. Khat vei kikan dan di na jo lang na chung kikan doh le na. Lai sunga hi kan di chu ahivang a, kan dan kan khel di chu a. Kil that that na hi kan di chu a, hoi a hi di chu. Headphone le kipu di a na. Chai rat the me na kiging lou hi le chai ding um doi na. Ni. Kiging lou hel khat. Bye bye. Christa jal a sopi deitah te ho, kei nei ngailut bang uva, ahilouleh kei nei ngailut sang uva, chungnung jon jong kachanu ngailu nauvin nate ti hi kakinepna ahi, taona toh thon ana ngah jing u hite, kakipah e. Thanom tan. Ati chun. Na pat ho ta. Na pat ding ho ta. Thu nasei masangin avel vel nin gel e. Kiletsahna le hamhoi thonan thusei hih in, avel vel in gel in nasei ding chu. Bolthei sun hung kibol chai a, tua hi taona toh thua hung kigaldot jing ding ahitan. Lamka khopi dalha in lam jon ding kahitauve, keiho hi. Papa. Taote. Ayo, na ka sa ta na na. Kicheina a, pe na hu. Ning na an vet nin tin le na. Ata, ni ai ka, ai sa na wa ho an vet nin tin le. Ai chu ka sa ta ya na. Na um thi men ti he. Kan ho lo yang a thi, na thi men ti ba le. Am po ve. Len. Oh! Kahung e, kahung e. Ka lou thei lou, lou thei lou. Ami ho. Kimi. Huno. Alou thei lou. Alou thei lou, alou thei lou. Happy. Hai, chi, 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 chi. This thing. Ni, ni la tau te. Hei, ha. Ni, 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 ni.